Poin satu ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali kita teman-teman di channel Terus Gamba. Untuk teman-temanku semua dimanapun berada, semoga kita semua tetap diberi kesehatan, dilancarkan rezekinya, serta dimudahkan Allah Subhanahu Wa Taala segala urusannya. Amin ya rabbal alamin. Teman-teman, pada kesempatan sore hari ini saya mau memikat atau menjebak burung ruak-ruak ya teman-teman. Di sini saya menjebak menggunakan jeratnya teman-teman. Di sini sudah ada tali jeratnya teman-teman. Ini dia teman-teman, tali nilon ya teman-teman, warna hitam. Dan nanti saya pasang dua teman-teman. Ini sudah ada corannya teman-teman, ada dua. Dan kebetulan di daerah kami padi sudah mulai menguning ya teman-teman. Dan di situ burung ruak-ruak biasanya mulai agresif teman-teman. Dan nanti saya pancing menggunakan suara burung ruak-ruak ya teman-teman melalui MP3. Oke teman-teman, bagaimana keseruan mikanya? Tetap saksikan teman-teman. Oke teman-teman, di sini sudah terpasang jebakannya dua-dua ya teman-teman. Sekarang kita pasang suara MP3 ya teman-teman, suara burung ruak-ruak.
Oke, teman-teman. Poin 1 ya, teman-teman. Oke, kita pasang lagi.